Já, hérna höfum við sem sagt þá kennsluáætlunina í rafmagnsfræði 3, merkt C sem sagt í þessari röð og hérna lærum við rafala, mótora og rafkerfi, svona með áherslu á rafkerfi í skipum. Og hérna hér sem sagt áfangalýsingin, þannig að við erum að tala skip allt að 750 kW aðvél og það sem sagt við erum að læra algenga ræsibúnað og tengingar við rafstöðsmótora og svo keyrslu á rafölum og mismunandi álag. Svo að hérna og síðasti hlutin sem sagt á teikningarlestur af svona rafkerfum. Og hérna matsþættirnir eru svona, það eru 5 heimaverkefni og síðan höfum við hérna ferilmöppu, þetta er rauninni alla skýrslurnar sem við gerum. Það gildir sem sagt á 10% af áfanganum. En vægið liggur eiginlega mest í sem sagt prófunum. Hlutapróf 1, það er úr rafölunum, síðan er hlutapróf 2 úr mótorunum og hlutapróf 3 er úr rafkerfum og líka samferðsunaræfingum. Og svo er svona próf úr öllu efninu síðast. Svo að hérna þetta hafið þið séð áður varðandi þessa lykilmannsþætti. Það eru 4 sem er lágmarkseinkunnin í þessu og svo eigið þið möguleika á endurtöku ef að þið eru veikir eða eitthvað annað kemur upp, en endilega láta mig vita ef eitthvað óvænt annað kemur upp á, þannig að við getum séð fyrir hvernig getum klárað það frá. Og ef þið komist ekki í lykilmannsþáttarpróf og þetta er svona þetta sem við höfum verið með almennt í rafmagnsáföngum, svona ákveðnir skilmálar. Og sem þess að þekki þá er lágmarkseinkunn 5 í öllum áföngum. Og svo hérna byrjum við á efninu, förum í svona upprifjun á hugtökum og ýmsu sem við þurfum að hafa á hreinu og svo fljótlega förum við í rafalana og síðan sjáum við að við hérna keyrum þetta dálítið hratt og ég reyndi að setja þetta þannig upp að við myndum reyna að klára rafana og mótorana fyrir páskafrí og lykilmannsþáttarprófið sem sagt fyrir páskafrí. Ég ætla að reyna að sjá hvað þetta gengur upp. Þetta verður bara komið í ljós hvernig þetta vinnst. Síðan eftir páskana þá erum við með rafdreifikerfi og væntanlega er þá eftir eitthvað af samferðslunaræfingum og slíku. Við höfum þá væntanlega svona 3 verkefni eftir og svo er sem sagt bara við skilum svo inn öllum skýrslunum í lokin sem við köllum þá ferilmöppu og inn í henni er líka svona ítarefni, eitthvað efni rafala og mótora og svo rafkerfi. En sem sagt fyrir hvert próf að þá ætlaði ég að reyna að fá til mín skýrslunar frá hópunum. Ég gef ekki einkunn þá fyrir skýrslunar, heldur ég skila þeim tilbaka og tekka á því hvort það sé allt rétt eða engin svona meiri háttar misskilningur á ferðinni í þeim. Þannig að ég reyna að svara ykkur sem sagt fyrir prófin með atriði í skýrslunum og svona förum við í gegnum skýrslunar áður við förum í prófin.
og þannig að þið skiljið mér sem sagt á öllum verkefnum sem við gerum í rafálunum og það þá ákveðin verkefni fyrir próf 1 sem að það raunin bara ekki vika 10 núna. Það þá í næstu viku, sennilega verð ég að fresta þessu prófi til í þar næstu viku. Við skulum sjá til hvernig þetta gengur samt, en þannig að við ætlum að byrja á þessu hérna. Við höfum hérna ýmst efni inn á innunni. Það sem að við erum með hérna undir efninu og þar erum við með hérna alls konar glærur og hérna efnið þar sem við tökum fyrir svona þið eigið líka bókina Ritstraumsrásir, sem sagt þetta líka efni úr þeirri bók sem þið fóruð í B áfanganum, sem síðasta áfanga og þannig að alls konar skilgreiningar eru þar líka fyrir utan Rafmagnsfræði 2 bókina sem við notum mest. En hér erum við að fara í gegnum upprifjun á spani og öðru slíku sko, og í riðspennunni þá munið að straumurinn streymir fram og tilbaka í gegnum álagið vegna þess að við erum með skiptingu á pólum, við erum með jákvæða spennu og svo neikvæða spennu, þannig að straumurinn fer fram og tilbaka í álaginu og spennugjafinn knýr þennan straum fram og tilbaka. Og þannig að þegar við erum með þannig straum þá hérna sérstaklega í einhverju rafvél eða við látum segul sem sagt snúast fram hjá leiðara eða leiðara fram hjá segli, að þá spönum við upp spennu sem sagt, og þá sjáum hér eru þessu atriði að spenna getur spannast sem sagt með á 3 vegu. Að fyrsta lagi með því að hreyfa leiði í segulsviði eins og við gerum í jafnstraumsrafölum. Við erum með jafnstraumsrafala hérna inni hjá okkur og öðru lagi þá hreyfum við segulsvið fram hjá leiðurum, þannig að þá erum við með pólhjól sem að hreyfast sem sagt inn í rafalanum. Þetta hérna með pólhjól, skiptir þá norðurpól og suðurpól og hann þá spanar straum í sáturleiðunum sem í húsinu utan pólhjólið. Og svo í þriðja lagi þá spanast upp spenna í breytilegu segulsviði þar sem við erum með riðspennu sem sagt í forvæðinu sem að spanar upp spennu í eftirvæðinu, og þannig getum við fengið einangrun á milli rafkerfa. Við yfirfærum þetta með segulsviði. Eins yfirfærum við með segulsviði oft segulmögnun rafanna. En þetta allt hægt vegna þess að við getum framleitt þess að riðstrauminn og með því að spana upp spennu í leiðarann. Og þetta svo bara dæmi þetta sem að þið hafið séð áður í Ritstraumsrásarbókinni. Og hérna myndaðist sínusbylgja þegar við snerum þessari spólu heilan hring, og þetta höfum við náttúrulega farið í gegnum og við höfum köllum virkagildi sem við mælum með spennumæli. Köllum virkagildi riðspennu, til dæmis uð, og
síðan við erum með ekkert fasvik í rás, þá raunaflið, það bara margfeldi straums og spennu, og eins og þið þekkið þá kemur svo inn raunaflsstuðull ef við erum með fasvik, og heldum áfram að vinna með það. Svo ákveðið hugtök sem við notum mjög lítið en bara við vitið þá af, að það formstuðull, sem sagt ef við erum með spennu sem sínusblöguð, að þá gildir þetta, að þá forstuðullinn, hann 1,11, hann fenginn fram þannig að virkagildi spennu deilt með meðalgildi spennunar, það kallar formstuðull. Og svo ef við erum með fasvik í rás, þá alltaf notum við vektoramyndir eins og það farið gegnum. Hérna höfum við ekkert fasvik, og svo erum við með hámarksgildi spennu og straums, og þannig byggjum við upp sem sagt vektoramyndir að við höfum ýmist spennuna sem viðmiðun eða strauminn sem viðmiðun, spennuna sem viðmiðun í straumvektoramyndum, en strauminn sem viðmiðun í spennuvektoramyndum, eins og við höfum verið að gera. Og síðan getur verið að við þurfum að reikna á milli radíana og gráða, og sem sagt þegar pi samsvart 360 gráðum og pi samsvarar 180 gráðum, og við þekkið þetta að þegar við breytum radíum í gráður, þá margföldum við með hlutfallinu 180 deilt með pi, og svo öfugt þegar við breytum gráðum í radíana, þá margföldum við með hlutfallinu pi deilt með 180. Og síðan varðandi augnabliksgildi, við getum fundið ákveðið augnabliksgildi á spennunni, og þá þurfum við bara að vita hvað það langt frá núllpunkti riðspennunar, og ef við vitum gráðu fjöldan frá sem sagt núllinu, tölum við með þessu eftir 90 gráðunar, þá erum við með spenna hérna í hámarki, og þá það sama náttúrulega og virkagildi spennunar uð sinnum rótin af 2, og því að við 90 gráðunar þá spenna 325 volt, ef við margfaldið 230 sinnum rótin af 2, þá við að fá þetta, og síðan sem sagt þá við 45 gráðunar þá augnabliksgildið 230 volt, og síðan getum við prófað fleiri augnabliksgildi við ákveðna gráður, sko. Til dæmis við 250 gráður, þá erum við með neikvæða spennu hérna við mínus 305 volt til dæmis. Þannig að þetta það gert með þessari formúlu hérna, U-max. Við fáum U-max með því að segja hérna virkagildi sem bara mælum með spennumæli, þetta 230 volt sem algeng spenna, sinnum rótin af 2, og sinnum sínusinn af þá horninu. Þá það gráðufjöldinn frá núllinu í sínusbylgjunni. Ok, við skulum svo athuga í kennsluáætluninni að við erum búin að fara aðeins í upprifjun á spani, riðspennu, sínusbylgju, hámarksgildi, augnabliksgildi, virkagildi, og kannski við skoðum aðeins með þriggja-fasa rafmagn áður en við förum í flokkun rafvéla. Eru verklegir tímar? Já, við förum í verklega tíma á, skulum sjá, að skoða hvaða dagar það eru, það eru mismunandi, báðir hóparnir eru á 2 mismunandi dögum í verklegu. Sem sagt,
Það á þriðjudögum eða ekki, hérna, á 106, þetta sé áfanginn. Þá hópur 1, hann 13:10, passaði ekki, og hópur 2 þá 3:30. Og svo aftur á föstudögum, eða ekki? Það ekki verklegt líka. Það stofa 106. Þá hópur 2. Já, hópur 2. Nei, þetta spöntur. Okay. Hópur 1 alltaf fyrr. Hann 8 á föstudagsmorgnum og síðan eftir kaffið 10:35. Þá hópur 2 í verklegum. Þarna förum við að byrjum á samfössun, rafalum, og þið sjáu hérna, já, ég hef eftir að opna fyrir og setja inn skilafresti á verklegu æfingunum, en það kemur alltaf með ljós. Þannig að við förum fljótlega í það, og þið getur kannski skoðað strax ef þið viljið, að undir efnið þá erum við með þá eru ákveðin tímadæmi þar sem við erum að reikna og spurningar og æfingadæmi. Það opið fyrir það tímaverkefni, þannig að til dæmis spurningar og æfingadæmi, þetta sem til viku 2, þetta náttúrulega miðaðist við þá kennslu á hann, og þá þetta það eru kannski yfir þetta þegar þeir eru búin að reyna að svara þessu. Það gott fyrir ykkur að vinna þessi verkefni. Það finnir flest af þessu svör í bókinni, Ráðsæði 2, og ég einmitt að fara núna í þetta atriði varandi að flokka reiðstjóravélar. Þannig að þetta akkurat verkefni úr því, og síðan eru spurningar úr 18. kaflanum. Þannig að við skoðum það. Það að opna bókina, af því að við erum að nota 3-fasa rafala, þá ekki vegi að skoða hvernig að svona grunninn þetta vinnur, og við erum þá jafnframt með hvernig að myndast á hverfisegulsvið, þegar að við setjum þetta á sátur. En hér uppbygging rafalans, ég mjög einföldu mynd af rafala. Við erum með pólhjól sem bara eitt pólpar og þegar það snýst í þá myndast spenna í öllum þessum 3 spólum, og það eru 120 gráður á milli þessara spóla, þannig að við erum með 120 gráðu mun á milli þess sem að spennan fer gegnum núllpunktinn á fasa 1, fasa 2 og fasa 3. Það alltaf 120 gráður á milli. Og ef við lítum á þetta í vektormynd, þá sjáum við spennur fasana, og þær hafa þessa afstöðu, 120 gráðu afstöðu á milli allra fasa. Og við erum að tala tvær mismunandi tengingar aðalega. Það stjörnutengingin, þar sem við erum með fasastrauminn og aðalstrauminn, það sami straumurinn, en hins vegar spennan mismunandi. Þar erum við með fasaspennuna, þá segjum við heildarspennan deilt með rótina 3, þess að fá fasaspennuna, og síðan þegar
þurfum við að læra á þetta tengibretti. Þetta bæði fyrir rafala og mótora, að við tengjum stjörnuna þá svona. Yfirleitt tengjum við það sem merkt 2, U2, VAF2 og 2.2 saman, tengipunkt stjörnuna, og svo koma fasarnir inn á U1 VAF1 og 2.2. Og hér þá heildarspennan til dæmis 400 volt og fasaspennan væri þá 400 volt deilt með rótina 3 eða 230 volt. Og svo sjáum við hérna svona vektoramynd þar sem við erum að spá í hvernig við getum brotið þetta meira niður, spennurnar á milli U-fasa 1 og U-fasa 2. Og þannig að við skoðum það frekar seinna og þá í áfanga varðandi áfanga D, þess að það er 4, varðandi núllstrauma. Þegar við erum með ójafnt álag, þá spáum við meira í þessa vektoramyndir hér. En hér er svo bara útleiðsla á því hvernig við fáum fram hlutfallið rótina 3 sinnum fasaspennan, og í stjörnutengingunni þá er aðalstraumurinn sama og fasastraumurinn. Það er þessi formúla hér sem sýnir okkur það. Og síðan hins vegar, já, þá er aðalspennan er þá fasaspennan sinnum rótina 3. Svo förum við yfir í þríhyrningstenginguna og þá er allt annað upp á tefningum. Þar er fasaspennan og aðalspennan sama spennan. En straumarnir, þeir skipta sér. Þar erum við með fasastrauminn, það er heildarstraumurinn deilt með rótina 3. Og það sjáum við þá á þessari formúlu hérna, að heildarstraumurinn er saman sem fasastraumurinn sinnum rótina 3. En aðalspennan og fasaspennan er sama spennan. Og þá á tengibretti mótors eða rafala, að þá myndum við tengja svona skinnur beint að yfir, þess að það U1 verður í 2.2 og svo framvegis, og þá myndum við þríhyrningstenginguna. Svo að þetta eigum við eftir að æfa okkur á, sérstaklega þegar við erum að fara að tengja mótoruna, og líka þurfum við átt okkur á því varðandi spennumerkinguna. Og skulum sjá hvort það er með einhvers staðar merkingu á spennu, og eins og hér er spennumerking á ristungsvélum. Þá er það oft svona 230/400 volt. Þá þýðir það að hærri spennan er stjörnutengingin og lægri spennan þríhyrningstengingin. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að læra vel. Og þá er oft verið að spyrja, er hægt að stjörnu þríhyrningsræsa til einhvern mótor eitthvað slíkt. Þá þurfum við og varðandi ákveðna spennu á rafkerfi, og svo hvað er þá mótorinn merktur. Og það er náttúrulega spennumerking mótorsins sem að segja okkur til hvort það er hægt. Það verður lægri spenna mótorsins verður að vera sama spenna og kerfisspennan til þess að til dæmis geta stjörnu þríhyrningsræst viðkomandi mótor. Það er svoleiðis atriði sem við þurfum að læra og vera með alveg á hreinu. Og síðan ástefla afl ristungsvéla er yfirleitt volt-ampere, þess að við erum alltaf með eitthvað fasvik í álaginu, og það getur valdið því að við erum með strauma sem eru ekki í fasa með spennu, og þá getum við verið að straumlesta rafala til dæmis áður en við erum að framleiða fullt raunafl frá rafal sem hann getur framleitt. Þá er straumurinn sem að leiðararnir í rafalunum í vindingunum þola,
hann kannski kominn upp í hámark löngu áður en að við erum búin að ná því raunafli sem við getum framleitt. Það vegna þess að þá erum við með Fasvik. Og hérna í sýndæmi 16 þá farið í gegnum þetta, hvernig Fasvik kemur inn í þetta. Og þannig að þá verið að sýna hér sýndaraflið og strauminn og í rauninni, það í rauninni sýndæmi 17 sem að sýna mismun ef við erum með raunafstöðunni 1 og hins vegar raunafstöðunni 0,5. Hversu mikil munur það á hvað við getum framleitt mikið. Og það sami álagsstraumur, en ef að raunafstöðullin er 1 þá getum við að framleiða 100 kW, en ef að raunafstöðullin væri 0,5 þá getum við framleitt bara 50 kW. Þannig að við getum skoðað þetta í rólegheitunum. Þetta sem sagt aðeins inngangur að 3 fasa rafvélunum sem við erum með og rafvélunum sem fara fjalla fyrst. Auðvitað fjalla við líka einfasa mótora, en við byrjum að leggja áherslu á 3 fasa rafala og síðan 3 fasa mótora. En hérna erum við með rafvéla og flokkun á rafvélum. Og sem sagt rafvélarnar þær flokkast í sem sagt riðstraumsvélar, jafnstraumsvélar og svo einhver lítill flokkur hérna skrefmótor og slíkt. Svo hérna undir riðstraumsvélunum þá þar eru spennubreytar, því að það snúast ekkert í þeim. Þá við erum breytilegt segursvið á ferðinni og erum að spanna upp spennu í eftirvægi. Og síðan höfum við samfasavélar sem eru rafvarnir sem með pólhjóli og hins vegar ósamfasavélar. Og samfasavélarnar sem sagt, það getur verið einfasa eða 3 fasa rafar og líka 3 fasa mótorar. Við getum verið með samfasa 3 fasa mótor sem við getum þess vegna verið með val í snúrunum, snúrás sem sagt, og við getum þess vegna verið að yfirsegulmagna 3 fasa mótor sem myndi þá vinna sem þéttir. Og af hverju við erum að gera það? Jú, það til þess að við getum þá notað mótorinn í eitthvað að snúa dælu eða eitthvað slíkt og jafnframt í leiðinni að láta hann leiðrétta Fasvik. Þá þurfum við ekkert að endilega kaupa þétta, heldur bara að láta leiðrétta Fasvik þarna á staðnum og auk þess að láta mótorinn vinna sitt verk. Hann tekur þá til sín raunafl, en með því að yfirsegulmagna þá getum við framleitt sem sagt launstraum fyrir aðra sem sagt mótora á netinu. Þannig að þá getum við létt á straum framleiðslu á rafálum. Þannig að þá getum við framleitt meira raunafl frá rafálum ef við erum með svona yfirsegulmagna mótor. Og þá eru fleiri vélar sem þessar ósamfasa vélar. Það eru sleitöryngjamótorar og sem að þeim að fækka vegna sem við erum komin með meira af svona hraðastýringum, en þið þurfum að vita hvernig þeir líta út og við gerum samt æfingu á þessu í síðasta áfanganum. Sleitöryngjamótor, hann ekki alveg dottinn út. En hraðastýringarnar eru að koma inn þarna meira og meira. Skammhlaups-mótorarnir, þeir eru þá ýmist sem sagt einfasamótorar eða byrjum við á því að læra 3 fasa skammhlaups-mótora í kafla 19 og svo í lokin á þeim kafla þá lærum við einfasamótora og þá erum við með skammhlaups-mótora og síðan skuggapólsmótora eins og í einhverjum smá dælum eða smá virtum.
en við erum mikið að fjalla þessa skammhlaups-mótora. Svo náttúrulega komnar fyrir gerðir af mótorum sem eru þá PM-mótorar, sem sagt mótorar með síseglum og aðallega þá í snúð, og þeir þá mikið notaðir þá við hraðastýringar, og þannig að við reynum að líta á þannig efni líka, því að þið eftir að rekast á þá alltaf meira og meira, síseglu mótora. En þeir eru með eiginlega mjög svipað sátur í sjálfu sér, eins og aðrir skammhlaups-mótorar. Þannig að sátrið, það er nú eiginlega svona nokkuð hefðbundið, en alltaf þetta mismunandi vindingaaðferðir auðvitað, en það er þá allavega ekki tekið fyrir í þessum áfanga þessar vindingaaðferðir eða tengingar á vindingum og slíku, eða sáturgerðir, því að það er gert í síðasta áfanganum. Það er nóg sem við þurfum að fjalla hér. Síðan fleiri rafvélar sem við höfum hérna, það eru jafnströmsvélar, sem sagt jafnströmsmótorar sem við höfum ennþá með í rafmagnsspilkerfum til dæmis, og þá erum við oft með týrstóra brýr sem við notum til þess að stjórna spilmótorum sem eru jafnströmsmótorar, en það er alltaf meira og meira að færast yfir í rafstraum eða rafstraumsmótora. Hingað til þá hefur það bara tekið aðeins meira pláss, þannig að menn eru ennþá með jafnströmsvélar í þessu. Út frá jafnströmsvélum þá eru líka til allströmsmótorar. Þetta eru mótorar sem eru til dæmis í stærri borvélum og ryksugum og hrærivélum og slíku, en þessir allströmsmótorar geta gengið bæði fyrir rafstraumi eða jafnstraumi, og þetta eru þessar vélar eins og borvélar, hrærivélar, ryksugur og slíkt tæki sem að nota svona mótora, og það er ennþá í gangi þann dag í dag. En þetta er náttúrulega hraðastýrt aðalega með rafstraumsspennu eða rafspennu, og þess vegna erum við yfirleitt að gefa þessu rafspennu frekar heldur en jafnspennu, en svona mótorar geta gengið líka á jafnspennu, en það er svona erfiðara að hraðastýra með jafnspennu. Skrefmótorarnir, þeir náttúrulega þá notaðir í ritvélum og í náttúrulega þjörkum, sem sagt róbótum, þannig að það er líka ákveðin flóra sem að við förum nú ekki mikið í hérna, en við svona aðeins minnumst á. Þá sem sagt eru komnir í gegnum það helsta sem að í þessari mynd, og þá skulum við aðeins líta á það sem að er hérna í kennsluáætluninni, að við erum búin að fara í þriggja-fasa rafmagnsvaldið, flokkun rafvéla, og síðan þurfum við að fara í vinnumáta rafstraumsrafala og uppbyggingu rafstraumsrafala, og þá förum við í kafla 18 í bókinni, og þetta er á blaðsíðu 105 og svo framvegis, og þannig að þá förum við bara í það að skoða þessar spurningar þegar við erum búin að fara í þetta. Og hérna erum við með áfram 100 og hérna erum við með þá þriggja-fasa rafala,
pólhjól úr rafala sem er bara eitt pólpar. Hérna förum við í vinnumótaða reynslunsrafala. Sem sagt við höfum þá segul sem er að hreyfast fram hjá leiðurunum í sátrennu og við sjáum hérna á mynd 18.2a að þá erum við með pólhjólið sem við köllum sem að snýst hérna inn í rafalanum og spanar spennu í leiðurunum í sátrennu og til einföldunar þá sjáum við bara einn leiðara hérna að ofanverðu og neðanverðu og straumurinn er að fara inn, við sjáum á eftirstraumnum hérna ofanverðu, þar erum við með sem sagt kross þar sem við horfum á eftirstraumnum og svo erum við með punkt hérna þar sem straumurinn er að koma út og það er náttúrulega vegna þess að við lærðum í síðasta áfanga hægri henda reglu rafala og þetta er vissulega rafali en þá er sem sagt vegna þess að leiðarinn er kyrr þá svona þurfum aðeins að hugsa þetta svolítið því að þarna er sem sagt segullinn, norðurpóllinn, hann er á fleygiferð hérna fram hjá leiðaranum hann er að fara hérna til hægri og munið hvernig hægri hendareglan var þar við vorum með hægri hendana við vorum með hreyfingu leiðarans það var þumalfingurinn en straumstefna sem sagt inn í myndina hérna ofanverðu það var straumurinn inn í leiðara og af því að við þurfum bara þá í augnablikinu að hérna hafa segulpólinn, hérna norðurpólinn kyrran því að segulkraftlínunar það er hægt að koma svo upp í lófann frá norðurpólnum og ef við setjum hendina hérna á eftir sem sagt straumferðinni inn í myndina og segulkraftlínur koma upp í lófann og þá í rauninni af því að leiðirinn að hann ætti að hreyfast kannski þessa átt ef hann væri hreyfanlegur en af því að segulsviðið fer fram hjá hina áttina þá er rauninni saman sem gerist að við spönum upp straum sem að fer hérna inn í myndina. Áttu ykkur á þessu. Við getum hugsað okkur kannski að ef að rafalinn væri kyrr og norðurpóllinn væri bara hérna fastur ef við gætum snúið húsinu þá væri leiðarinn að fara hérna eins og þumalfingurinn í það. Þá erum við að spanna upp straum sem sagt hérna inn í myndina hérna ofan. Þannig getum við átt okkur á því hvernig að spennan og straumurinn myndast í þessu. Og þegar við erum með svona eitt pólpar þá þurfum við að láta rafalan snúast ákveðið hratt til þess að framleiða 50 riða spennu og við hugsum okkur sem sagt, við látum hérna pólhjólið snúast einn hring og einn snúningur, hann gefur okkur eina sveiflu og þá sjáum við hérna ef við verðum þá komin með 2 pólpör, hvað gerist þá? Þá hérna er ég búinn að aðeins að útbúa smá töflu hérna til að sjá þetta einfalt. Að ef við erum með eitt pólpar að þá og við snúum rafalanum 360 gráður, heilan hring, að þá myndast sem sagt 360 rafmagnsgráður. Og við þurfum að snúa þá rafalanum 360 vélrænagráður til þess að mynda 360 rafmagnsgráður. Og nú sjáum við hérna í næstu línu fyrir neðan, þá sjáum við sko að þá erum við komin með 2 pólpör eða 4 póla. Þá erum við komin með 2 norðurpóla og 2 suðurpóla. Skiptast alltaf norður og suður. Og þá þurfum við í rauninni ekki að snúa nema 180 vélrænagráður til þess að framkalla 360 rafmagnsgráður. Og þá skilar einn snúningur okkur á rafalanum, hann skilur okkur 720 gráður.
Og þá sjáum við líka hérna lengst til hægri snúningar á mínútu til þess að framleiða 50 riða spennu. Og við skoðum hérna þá formúluna líka fyrir tíðna, fyrir þessa 50 rið. Og við þurfum að snúa sem sagt rafalanum, ef hann er með 1 pólpar, við þurfum að snúa hann 3000 snúninga á mínútu til þess að framleiða 50 riða spennu. En ef við erum með 2 pólpör, það er til dæmis eins og rafali 2 sem er 106, þá þurfum við bara að snúa hann 1500 snúninga á mínútu til þess að framleiða 50 riða spennu. Og rafali 1 hérna inni hjá okkur, hann er reyndar með 3 pólpör og við snúum honum bara 1000 snúninga á mínútu til þess að framleiða 50 rið. Og við þurfum til þess að framleiða 360 rafmagnsgráðu eða heila sveiflu að þá hérna þurfum við að snúa 3 pólpara rafala 120 vélrænar gráður. Og við höfum sem sagt 6 póla í þessum 3 pólpara rafala og svo er hérna hugtak sem við kallum póldeiling sem við skoðum aðeins átt okkur á. Sko póldeiling í 1 pólpars rafala, þá erum við með 180 gráður. Við skoðum það aðeins myndina á honum. Það er sem sagt 180 gráður frá norðurpól til suðurpóls. Það er svona einfalt. Svo skoðum við töfluna, ok, svo er komin í 90 gráður þegar við erum með 2 pólpör. Já, ok, það passar. Þetta er svona póldeiling. Þá er þetta svona fjarlægðin í gráðum á milli póla sem að þetta þýðir rauninni. Þá er þetta frá norður til suðurs hérna. Þar erum við með póldeilinguna 90 gráður í 2 pólpara rafala, þess að erum við 4 póla. Og þannig sjáum við hvernig þessi tafla er uppbyggð, hvernig við lesum úr henni og þannig getum við átt okkur á þessum hugtökum betur. Og ég setti inn þessa töflu, hún er undir efni. Við finnum, þetta er einhverstaðar hérna töflur og skilgreiningar tákna. Hérna er stærri tafla póldeiling og póla. Ef við opnum það, þá erum við hérna með svona þessa töflu og þá erum við bara með svo líka þannig við getum átt okkur á hvernig við finnum þessar stærðir í mismunandi rafölum eftir því hvernig þeir eru byggður, hvað þessu mörg pólpör þeir eru með. Þannig að þá erum við með einhverja þessu formúlum hérna baki. Þannig að þið hafið þetta hjá ykkur undir efni og þá er bara sem sagt nú skoðum við sem sagt samhengið hérna. Við þurfum ákveðinn segulmagnastraum inn á sátrið því að inn á sem sagt vindingana hérna sem eru í pólhjólinu. Það eru segulvindingana hérna. Segulvindingar hér. Sjá. Þetta er þar eru þeir sýndir. Það er best að skoða bara hérna mynd af þessum tengingum hérna að hér erum við með aðalpólhjólið, það er hérna númer 4. Að við skoðum uppbygginguna á því, það er hérna höfum við sem sagt
já, þetta rafseglana hérna, það eru vindingar hérna, þannig að við erum með munandi mikið segulkraft sem við búum til hérna. Hérna skiptast á norðurpóll og suðurpóll allan hringinn, og hérna erum við með 4 póla, 2 pólpör, og þá erum við með 4 spólur hérna í segulvafinu fyrir pólhjólið. Og svo fer eftir hvað við erum með sterkan jafnstraum í þessu segulvafi, hversu mikið segulkraft við erum að fá hérna frá pólhjólinu. Og eftir því sem að segulkrafturinn er meiri þá spönum við upp hærri spennu út á rafalanum þar til að við förum yfir í segulmettum. Þá hægir á spennunni út á rafalanum þangað til að við sjáum að spennukúrfan fer eða línan fer aðeins að bogna. Þetta er eiginlega bein lína. Eftir því sem við sendum meiri segulmagnastraum inn þá er það í rétta hlutfalli við spennuna sem við framleiðum frá rafalanum. Og þannig að við sendum þá mismunandi mikinn segulmagnastraum til þess að fá rétta spennu út af rafalanum, og svo fer maður eftir álaginu hversu mikinn segulmagnastraum við þurfum. Svo að það lærum við líka betur þegar við förum í spennuregla og slíkt í rafmagntækninni. En þá værum við með svona spennustýringarbúnað þar sem við værum að senda straum inn á pólhjólið. Þetta er segulvafið í pólhjólinu á mjög einföldum rafala, eldri gerða rafala, og hérna erum við með kol- og sleiturhringi. Hérna hefur verið horfið frá þessu hérna vegna þess að þetta þarfnast viðhalds. Það er skipt kol, það þarf að slípa þessa sleiturhringi hérna, og það er óhreinindi af þessu kolasalli og slíkt. Það er svolítið viðhald, og þess vegna var þessu breytt þannig að við erum komin með yfirfærslu á segulmögnuninni með segulsviði yfir í sérstakann segulmögnunar rafala sem er á snúðunum, og þannig að þar erum við að framleiða 3 fasa reiðspennu sem við afreiðum þá hérna á þessu spjaldi hérna, það sem eru 6 stígur, og breytum sig yfir í jafnstraum, plús og mínus, og það er akkurat það sem við notum fyrir pólhjólið. Það er jafnstraumur í segulvafi pólhjólsins. Og hvernig yfirfærum við þetta? Jú, það eru hér sjáum við líklega hérna númer 6. Þetta er sennilega segulvaf sem að við sendum straum frá spennustillinu, jafnstraum, inn á þessa rafsegla hérna sem eru allan hringinn hérna í húsinu. Hérna 6 er segulmagnar vaf, segulmagnar rafalans, það er hérna nummer 6, og þá erum við í rauninni að segulmagna reiðstraums eða 3 fasa reiðstraum sem að myndast hérna í segulmagnar rafalan. En hann er að framleiða þá í rauninni gegnum þessa afreiðisbrú með 6 stígum inn á pólhjól, jafnstraum. Þannig að við erum í rauninni með þá segulsvið sem að með því að hreyfa hérna leiðara í þessu vafi hérna, 3 fasa vafi segulmagnar rafalans, þá spanast upp 3 fasa spenna þar, og þessi 3 fasa spenna er síðan leidd inn á afreiðisbrúna. Hvernig lítur þessi afreiðisbrú út? Við getum skoðað hérna að það er sýnt til dæmis hérna
lokin á þessum kafla þar sem að við erum með við erum með það er rauninni þessi vöf hérna fara þá inn á 6 díóður, afleiðis díóður sem að fara svo inn á pólhljóðið. Hérna er þetta inn á rafgeyminn frá alternatornum, en hérna erum við með pólhjól sem að hins vegar snýst inn í þessu sáturni, og frá sáturinu fer þetta inn á afleiðisbrú með 6 díóðum. En það eru líka 6 díóður hérna inn í, hérna höfum við myndað þessu akkurat. Þetta er afreiðillinn sem að er á milli segulmagna rafalans og pólhjólsins, segulvafs pólhjólsins. Og þetta pólhjólið, það spannar þá upp 3 fasa spennu það myndast 3 fasa spenna í aðal sáturvöfunum sem er þá hérna. Og svo er sú spenna eða hluti af spennu sátursins tekið hérna inn á tengibretti spennu stillis, og til þess að fylgjast með raungildi spennunar út á rafalnum, því að það breytist eftir álagi. Álagi eykst, lækkar spennun út, þá er það skynjað með spennustillinum, og þá eykur hann segulmagnastrauminn inn á þessi fastu segulpólar segulmagna rafalans inn á þetta vaf hérna, sem að mynda þá sterkara segulsvið inn á hreyfanlegan sátur segulmagna rafalans. Og þá myndast hærri straumur hérna og meiri jafnstraumur inn á segulvaf aðalpólshjólsins og sterkara segulsvið, og þá spönum við upp hærri spennu út af rafalnum til þess að ná upp aftur réttri spennu út af rafalnum. Og þessi straumskiptidíóða, hún tekur við ef að spennan lækkar hérna frá segulmagna rafalan, og ef að segulvaf verður að framleiðanda, það myndast plús hérna neðanverðu, þá fer bara skilgreindur straumur í gegnum straumskiptidíóðu, og þannig að það jafnast, straumur verður til dæmis jafn í gegnum segulvafið, pólhjólsvafið. Og þannig að við lærum 2 gerðir af rafölum í þessu, og það er rafali sem að er kallað Markon rafali. Hann er sýndur hérna aðeins framar, hann er hérna með tengimynd. Þetta er Markon rafali. Hann er með spennustýringuna hérna og fær aflið til að búa til segulmagnastrauminn frá sáturinn, og svo verður búið til jafnstraumur, stýrt þá í gegnum týrstor inn á segulvaf fyrir segulmagnavélina eða segulmagnarafalan. Og þetta segulvaf hérna, númer 1, við getum aðeins skoða hvar er þetta hérna í þessu hér. Það er þessi hringur hérna, númer 6, þar sem við erum með segulpóluna allan hringinn hérna, að skiptast á norðurpól og suðurpól, og þar er jafnstraumur sem að fer í gegnum segulvafið, og þá spannast við spenna í númer 2 sem að eru 3 fasa vöf í segulmagnarafalanum, og svo fer það í gegnum afreiðisbrú með 6 díóðum, og þessi númer hérna, þau hérna vísa til kassateikningar sem að er hérna af Stanford rafalanum. Þannig að ef við hugsum okkur Markon rafalan, þá er hann í rauninni bara með kassa 1 sem var segulvafið sem við fáum frá spennustillinum sem er númer 7, og svo spannast upp í 3 fasa vindingunum sem er númer 2, sem að yfirfærist síðan í afreiðisbrúna sem er númer 3, kassi 3, og sem að verða jafnstraumi sem að fer í pólhjólsvindingana hérna
sem pólhjólið hérna númer 4 sem að snýst þá hérna á fullu og spanar upp spennu í sátrinu sem númer 5 og þá fáum við til álagsins spennu og straum og afl frá rafalanum og svo mælum við spennuna frá sátrinu, kemur hérna inn á spennustillin og jafnframt í hérna Markon rafalanum þá erum við með aflið frá sátrinu líka til þess að mynda segulmögnunar straum. Þá erum við með afreiðum til þess að búa til breyta þryggjafasa riðspennu yfir í jafnstraum eða jafnspennu. Og jafnstraumurinn náttúrulega segulmögnunar straumurinn sem að við þurfum til þess að framleiða með rafalanum riðspennu. Þannig að þetta svona segulmögnunar straum erum við að mæla og fylgjast með mismunandi álagi. Ef við erum með spanálag þá þurfum við ennþá meiri segulmögnunar straum vegna þess að það myndast ákveðið segulsvið í sátrinu sem að vinnur á móti segulsviði pólhjólsins þegar við erum með spanálag eða til marga mótora í gangi. Þá þurfum við ennþá meiri segulmögnunar straum heldur en til dæmis ef við værum með bara raunálag. Þá hérna þurfum við ákveðið segulmögnunar straum aukinn segulmögnunar straum fyrir raunálag en ennþá meiri fyrir spanálag. En ef við værum með rýmdarálag þá getur rýmdarálagi það að hjálpa rafalanum til við spennu framleiðsluna. Þannig að þá þurfum við í rauninni að draga úr segulmögnunar straum ef við erum með rýmdarálag. Og svo hérna þessi mynd hér í rauninni fyrir hinn rafalan sem við tökum fyrir, sem Stanford rafali og það er munur á pólhjólinu milli Markon rafala og Stanford rafalans og það þetta sísegul rafalinn sem hérna lengst til hægri, hann bætist við. Markon rafalinn, hann endaði bara hérna á segulmögnunar rafalanum. Ef við hefum við ekki mynd af því. Jú, hérna höfum við mynd af því pólhjóli. Þá höfum við það vantar hérna síseglana eða síseglana fyrir síseglana. Þetta Markon rafalinn. Hann að nota spennuna frá sátrinu til þess að búa til segulmögnunar strauminn. En það ekki gert þannig í Stanford rafalanum. Í Stanford rafalanum þá erum við með þennan sísegul rafala. Og þá eru síseglarnir hérna lengst til hægri á ásnum og þeir spana upp spennu í sátri sísegul rafalans, svo kallur. Og það merkt hérna á þessari kassamynd, númer 6B, þetta sátur sísegul rafalans. Það gefur okkur þryggjafasa spennu inn á spennustillin sem að reglar spennuna út af rafalanum með því að senda hæfilegan segulmögnunar straum hérna inn á segulvafið. Og þannig að hér fáum við alltaf í þryggjafasa spennu frá sísegul rafalanum, svona eitthvað í kringum 140 volt bara stöðugt. Og þá hefur álagið ekkert áhrif á þá spennu sem við fáum hérna inn til að búa til segulmögnunar straum. Heldur fáum við alltaf ákveðna spennu frá sísegul rafalanum og getum alltaf tekið þann straum sem við þurfum til að framleiða segulmögnunar strauminn hérna inn á segulvafið fyrir segulmögnunar rafalan. Þetta þá þessi munur á milli þessara rafala tegunda. Það sem að við höfum hérna inni í stofu 106, það Markon rafali. Þar ekki
með þessi sísegulrafali. Þess að hann þá aðeins styttri. Svo að og þannig rafalar gætu líka hugsanlega verið með aukavaði sem bara sérstakt vaf sem með í sátrinu sem að gæti framleitt inn á spennustilling. Og þannig spennuregli tökum við fyrir í seinni ræðutækni áfanganum. Þannig að við höfum eftir að fara dýpra í þetta og við erum alltaf með einhverjar smá pælingar, hvort sem við erum í rafeindatækni eða í rafmagnsfræði, þá erum við pælingar varðandi það að stjórna spennu út af rafalinn. Sérstaklega þegar við erum með spennuæfingu í varðandi spennuregli fyrir rafalinn. Ok, þannig að þá erum við búin aðeins að fjalla rafalana, þannig að þið eru búin að sjá eitt svona riðstraumsrafali. Hvað í ósköpunum þetta eiginlega margir rafalar? Þið búin að átta okkur á því? Og Marcon-rafalinn, þetta eru 2 rafalar. Það segulmagnarrafalinn og svo aðalrafalinn. En Stanford-rafalinn, þetta eru 3 rafalar. Það sísegulrafalinn, það segulmagnarrafalinn og það aðalrafalinn. Þetta eru 3. Og svo líka það að þetta snýst allt saman við, Þið eru með segla í Stanford-rafalinn síseglana. Þeir eru seglarnir að hreyfast fram hjá leiðurum í sátrinu sem er 6B. Það er sátrið. Þeir spana upp straum í leiðurum í sátrinu. Og virkar segulmagnarrafalinn eins? Nei, það eru engin síseglar sem eru að snúast. Nei, það eru vöf sem eru að snúast. Hvað gerast þar? Það eru á fleygiferð með leiðara sem eru að spanast upp straumur og spenna út frá því að við erum með segulsvið allt í kring sem er merkt númer 1 sem var þessi hringur sem var merktur 6 í þessari mynd hér. Hérna bara að koma segulsvið frá rafseglum allan hringinn. Þannig að þetta snýst við hérna. Og þannig að hér erum við að spana upp spenna og straum sem er síðan afriðað með 6 stígum yfir í jafnstraum. Hérna 3 fasa milli 2 og 3 er 3 fasa reiðstraumur. Eftir 3, milli 3 og 4, það eru komið DC, plús og mínus. Jafnspenna, jafnstraumur, segulmagnarstraumur fyrir pólhjólið. Og þar snýst þetta aftur við, og þetta er orðið þá svipað eins og með síseglana, að þar erum við með segla sem er að snúast inn í rafalann og seglan er að snúast fram hjá leiðurunum sem er í sátrinu, sem er í húsinu. Þannig að þessi 3 rafalar, þeir eru langt frá því að vera eins byggður, til dæmis. Ok, þá erum við búin aðeins að fara í gegnum það og þá förum við aðeins aftur í söguna því að við erum með spurningar úr verkefni hjá okkur. Hvernig var þetta gert áður fyrr? Jú, og við erum með inn í stofunni með segulmagnar jafnstraumsvél sem býr til jafnstraum eða framleiðir jafnstraum inn á pólhjólið, inn á vöfinn í pólhjólinu. En straumurinn fer í gegnum kól og sleituhringi. Og hér með því að hreyfa til viðnám, að breyta viðnámi þá getum við aukið að minnkað þá spennu sem er framleitt og þann segulmagnarstraum sem fer inn á pólhjólið og þannig getum við stillt
spennuna út af rafalum. Því að hérna eru svo sáturvöðin sem að það spannast upp spenna í þeim og meiri segulmagnastraumur gefur okkur hærri spennu út. Svo eru til fleiri útfærslur af þessu. Ekki hér ástengdur jafnstraumsrafali, en það er ekki lengur hér. Hérna erum við bara með svona spennuregli eða spennustýringu eða spennustilli, köllum þetta, þetta er sami hluturinn, þó við köllum þetta 3 mismunandi nöfnum í bókum og allsstaðar. Spennureglir segir okkur það að hann er að regla spennuna út af rafalanum. Það kemur að við erum að fá eitthvað breytilegt álag á rafalan og ef álagið eykst þá lækkar spennan og þá bregst reglerinn við og sendir meiri segulmagnastraum inn á pólhjólið, og hérna inni getur verið eins og myndin sýnir af týristor. Það getur verið að stjórna því hvernig týristor er að senda ákveðin hluta af reiðspennu og þannig að klippa reiðspennu í rauninni og býr þannig í rauninni til eða sendir jafnstraum inn á pólhjólið, inn á segulvöðin í pólhjólinu. Þannig að þá er það einhverja önnur aðferð, það er spennustýring sem að notar rauninni þá framleita spennu frá sáturvöðum. En hvernig getur svona rafali byrjað að framleiða spennu? Í þessum rafala það verða að vera segulleifar, og þá í þessum rafala hérna það verða að vera segulleifar hérna í pólhjólum sem það geti byrjað að framleiða. Ef það er ekki til segulleifar þá getum við búið til þessar segulleifar með því að senda bara lítinn straum inn á kolin, inn á tenginguna hérna, þannig að það fari einhver jafnstraum hérna frá spennu eða frá rafhlöðu eða einhverju slíku, bara sett spennu frá rafhlöðu hérna inn og byrja að framleiða ákveð hérna segulmagnastraum, og það er kannski nægilega mikið til þess að fá hérna einhverja smá spennu hérna inn á spennureglin til þess að búa til meiri jafnstraum hérna inn á segulrásina, inn á segulvöðin. Þannig að það kemur oft fyrir að rafvélar verða segulleifa lausa, eða missa segulleifar, segulleifarnar hverfa, og þá bara þurfum við að senda straum frá rafhlöðu inn á segulvöðin, og þá getum við byrjað aftur. Eða ef við erum með aðra tegunda rafala, ekki svona gamla, þá erum við til dæmis hérna í Marconi-rafalanum, að þessi hérna, hann getur orðið segulleifalaus. Þá er það segulleifarnar hérna í þessum hring sem við sáum hérna, merktum hérna 6, að þetta hérna, hjá okkur hefur þessi hringur orðið segulleifalaus og við komum ekki rafalanum í gang. Hann fór ekki að framleiða, við settum hann á fullan snúning og ekkert gerðist. Og það sem að þurfti að gera, það var að fara inn á tengibrettið á spennustýringunni sem er inn á rafalanum sjálfum og tengja 9 volta rafhlöðu milli hérna X og XX, pluss og mínus, til þess að fá smá straum í gegnum segulvöðin til þess að láta hann byrja að framleiða. Og þá fór allt í gang. Þá kom spennan upp og svo mældi spennustýringin spennu út á rafalanum og hann bara fór að framleiða eðlilega 400 volta spennu út. En þetta er Marconi-rafali. Hann verður að hafa segulleifar til þess að geta byrjað að framleiða.
En hvað með Stanford-rafal? Stanford-rafalinn, hann er með sísegulrafal. Hérna, þessi aðferð hérna, kemur í veg fyrir það að þetta vandamál sé til staðar. Þessi á alltaf að geta að byrja að framleiða, því við erum með sísegul hérna. Ekkert mál. Þá er eitthvað annað að ef hann byrjar ekki að framleiða. Þá er eitthvað að spennustýringunni eða einhverju öðru, eitthvað slitið, eitthvað. Því að hér, þegar hann fer á stað, þá byrjar hann strax að framleiða þriggjaphasa rafmagn í 6B sem að kemur inn á spennustýringuna og við fáum segulmagnastraum hérna inn. Þannig að hér er aldrei vandamál varðandi að segulegar hverfi. Það gæti gert það í eitt en það skiptir ekki neinu máli því að við fáum alltaf segulmagnastraum sem er framleiddur hérna með sísegulrafal. Ok, þetta var varðandi það. Hvað er meira sem við höfum að gera hérna? Við höfum vinnumáttarrafala, uppbyggingu við rafala, pólhjólið, ok. Hvernig kælum við þessa rafala? Þetta er náttúrulega oftast loftkælt og já, við höfum þetta aðeins að skoða formúluna fyrir tíðnina og líka formúluna fyrir spanaða spennu og það sjáum við þá hérna í bókinni. Já, hérna ætti þetta að vera skulum sjá hérna ég er að finna hérna ok, þannig er þess ekki hérna í reynslunarsásabókinni, þar erum við með formúlu fyrir tíðnina. Það er rauninni einn á móti tímanum á sveiflunni sem sagt og tími einnar sveiflu í til dæmis 50 eða kerfinu eru þá 20 millisekundur. Ef við segjum 1 hérna deilt með 50 þá fáum við 0,02 sekundur sem er þá 20 millisekundur og þannig að hérna líka tenging við síðan pólpörin, það er þá hér að og með snúningshraðan og af því að við erum með tíðnina í sveiflum á sekundu en hins vegar snúningshraðan í snúningum á mínútu, þá þurfum við að margfalda hérna með 60 sem tíðni deilt með pólparafjöldan til þess að vita sem sagt hérna samfasa snúningshraðan svokallaðan NS, þetta S stendur fyrir samfasa snúningshraðan og það er þetta þessi dálkur hérna lengst til hægri að við köllum þetta oftast samfasa snúningshraða vegna þess að við erum með sem sagt samfasa vél, við erum með póla, pólhjólið, þannig byggt upp að við erum með fasta póla, þannig að þetta er alveg bundið hraðanum, sem sagt tíðnin er algjörlega bundin hraða rafals. Ef við hnikum rafalanum örlítið til, þá breytist tíðnin strax. Þannig að það er algjörlega bundið hérna saman. Og það er þessi formúla sem að segja okkur það og svo náttúrulega getum við leyst út fyrir tíðni og svo framvegis. Og þannig að spanaða spennan hún er leidd út hérna, sem sagt fasaspennan, hún er leidd út hérna. Hér er talað um hámarksgildi spönuðu spennunnar og þetta er þannig, við erum að spá í hvernig er rafalinn uppbyggður,
hvað það sem skiptir máli varðandi spanaða spennu? Jú, það vafningafjöldinn og það segulmagnastraumurinn. Þetta það helsta og náttúrulega og omega hérna. Og hérna omega 2000 pi sinnum f. Það sem sagt hornhraðinn. Og síðan þetta leitt saman hérna og leitt út þannig að við fáum fram spanaða fasaspennu og þannig að það sem hefur hérna áhrif og við getum haft áhrif segulmögnunin, þetta phi og þetta phi max hérna notað til þess að reikna út spanaða fasaspennu en hins vegar getum við ekki haft áhrif á vafningafjöldan í fasanum, ennið, stóra ennið. Við getum ekki haft áhrif á það og svo náttúrulega aðrir fastar hérna. Og sem sagt, svo hérna ákveðin fasti sem 4,44 sem inn í þessari formúlu fyrir fasaspennuna og sem leiddur út frá þessu hérna 1 deilt með rótina 2 sinnum 1000 pi og svo það að tíðnin, framleidda tíðnin sem kemur frá rauninni stjórnast af snúningshraðanum og svo það segulmagnunin og eftir því hver mikinn segulmagnastraum við sendum inn á pólhliðið þá fáum við ákveðina spennu út og það þá hérna segulmagnunin sem við erum aðallega að breyta, sem við getum breytt og fengið þá mismunandi fasaspennu út. Vafningafjöldinn náttúrulega fastur, vindingafjöldinn, við getum ekki breytt honum, hann bara eins og rafalinn byggður upp. Þannig að þá þetta í rauninni það sem að spanaða fasaspennan stendur fyrir, eða stendur af. Það tíðnin. Ef við breytum snúningshraðanum aðeins á rafalinn, þá ef við myndum hægja á vélinni, þá lækkar líka spennan. Af því að við erum með tíðnina hérna sem margfeldi inn í þessari formúlu. Þannig að við sjáum það greinilega hérna. Hvað áhrif það hefur það, til dæmis ef við förum aðeins upp fyrir 50 eða tíðnina, þá hækkar spennan líka. En ef við erum með hérna, spennuregli, þá heldur spennureglurinn náttúrulega þessu fastu. Þannig að hann að stjórna því að við séum með hæfilega mikið segulsvið, að segulsviðs kraftlínu straumurinn sé hæfilega mikill til þess að við séum með rétta spennu á það rafalinn. Þannig að þetta það sem að spennan uppbyggð af. Ok. Þá erum við búin að tala tíðni og spennu og þá rauninni bara við erum búin að tala svolítið svokallaðan sleiturhringjalausa rafala. Það voru þessi Markon rafali og Stanford rafalar. Þeir eru sleiturhringjalausir. Það engir sleiturhringir. Það bara við erum að yfirfæra segulmagnuna með segulsviði. Og hins vegar þá eigum eftir, við erum ekki með annan bóklegan tíma í þessari viku, þannig að við förum það bara í samförsunina og svo þá tökum við fyrir alternatorinn þá í næstu viku. Og hérna erum við með spurningar úr þessu efni sem að við getum rennt í gegnum og þetta hérna það hægt að skoða í tengslum við spurningarnar úr efninu. Ef við lítum aðeins á spurningarnar í efninu
það er hérna, í hvaða tvo flokka má skipta reiðstraumsvélum. Og svo spá í það, huglega þetta aðeins, hvernig við förum að því. Og við getum sagt að við getum skipt reiðstraumsvélum í samfasavélar og ósamfasavélar. Svona auka flokkur hérna er svo náttúrulega spennubreytar. En við erum það, þegar við tölum um tvo flokka, þá erum við fyrst og fremst að tala um samfasavélar og ósamfasavélar. Sem sagt það sem að, hvað er átt við með ósamfasavél? Sko, við erum með ákveðin hraða á hverfisegulsviðinu inn í sátrinu, sem að sátrið myndar. Hlutverk sátursins er að búa til hverfisegulsvið til þess að snúðurinn elti hverfisegulsviðið. Og mótor, hann getur ekki í rauninni elt hverfisegulsviðið nema hann snúist aðeins hægar heldur en hverfisegulsviðið. Því að það verður að spanast upp spenna og straumur í snúðvindingum eða í mótor, sem sagt snúðmótors, til þess að hann geti fengið afl til að snúast, snúningsvægi og ræsivægi og snúningsvægi. Þá verður hann þá verður að segulsviðið verður að skera snúðleiðarana og það gerist í rauninni bara þá þannig að ef við byrjum á því að segjum mótorinn er alltaf kyrr í byrjun og við setjum spennu á sátrið og þá myndast hverfisegulsvið, þá fer hverfisegulsvið á fullt og þá spanast upp spenna í teinunum sem að er á milli endana í skammhlaussgrindinni, í skammhlaussmótornum, og það myndast straumur í þeim og sá straumur myndar líka náttúrulega segulsvið og það segulsvið eltir hverfisegulsviðið. Og en það verður að snúast hægar til þess að nái að spanast upp einhver straumur í snúðunum svo að við getum höfum afl til þess að snúa mótornum. Það verður að vera og það vera aðeins hægar, og af því að snúðurinn hann verður að snúast aðeins hægar, að þá erum við að tala um að þetta er ósamfasa. Snúðurinn gengur ekki á sama hraða og hverfisegulsviðið snýst. Það er þetta sem er ósamfasa. Ok. Þetta eigum við eftir að skoða náttúrulega þegar við förum að spá í mótorana líka. Og síðan er hérna hvernig er reiðstraumsrafali segulmagnaður. Sko, þannig er jafnstraumi hleypt inn á spólur, segulpóla pólhjólsins. Við það myndast segulsvið í spólunum, þannig að reiðstraumsrafalinn hann verður segulmagnaður með þessum jafnstraumi sem við köllum segulmagnastraum. Og síðan hérna ef tveggja pól pararafala er snúið 90 gráður, hversu margar rafmagnsgráður hafa þá myndast í sátrinu? Og hérna við náttúrulega nýtum okkur töfluna, en við sjáum hérna, já, við getum farið í töfluna og skoða hana. Hérna á töfluna. Að nýtum okkur þessa hérna töflu, þá getum við átt okkur á þessu betur og getum við svarað þessu hérna.
að eins pólpara rafala sem er snúið 90 vélrænagráður þá myndast 90 rafmagnsgráður, en í 2 pólpara rafala sem er snúið 90 vélrænagráður þá myndast því tvöfalt, þegar 2 sinnum 90 eða 180 rafmagnsgráður. Nú, 5. Af hvaða þáttum ákvarðast stærð spennuna sem að spanast í sátri rafala? Stærð spennunnar er háð tíðni spennunnar, það er náttúrulega líka háð snúrshraða pólhjólsins og pólparafjöldanum, styrk segulsviðsins, það er þetta phi hérna, max, og vindingafjölda spólana í sátrinu. Og síðan sambandið þessast er gefið með jöfnunni spönuð spenna fasa sama sem 4,44 sinnum tíðnin sinnum hámarksfjöldi kraftmikils straumsins og sinnum vafningafjöldin, og F er tíðnin, phi max styrkur segulsviðsins, N er vindingafjöldin. Síðan, af hvaða þáttum ákvarðast tíðni framleiddrar spennu? Tíðni framleiddrar spennu er háð snúningshraða pólhjólsins og pólparafjöldanum. Og sambandið er gefið með jöfnunni F-ið, sem sagt pólparafjöldin, sinnum samfastsnúningshraði deilt með 60. Þess að P er pólparafjöldi og NS deilt með 60 er snúningshraði pólhjólsins í snúningshraða sekundu, eða þegar búið er að deila með 60 í NS ef það er í snúningum á mínútu. Hvernig eru svo riðstraumsrafalar í skipum kældir? Þeir eru oftast loftkældir, þannig að ásig vélarinnar er góðið fyrir viftuspöðum sem draga lofti í gegnum vélina, en síðan eru þeir allra stærstu vatnskældir. Þetta var svona fyrsti spurningapakkin sem er í bókinni, og allar þessar æfingarnar, verklega æfingarnar eru hérna undir efni, mælingaverkefni. Þegar við byrjum hérna á 1A, það er hluti af svopnum líka í einhverjum öðrum æfingum, feedback setti og tengingum mótors, en við byrjum á þessari æfingu hérna þar sem að við fösum saman og setjum álag. Við byrjum með því að skoða 2 mismunandi rafala í þessari æfingu samfösun og samkennsla, og við kannski sjáum þetta ekki, það er hérna samstæða að við erum með lengst hérna til hægri, þar erum við með jafnstraumsrafala sem að framleiðir segulmagnastraum inn á pólhjólið, og pólhjólið er tengt hérna inn á riðstraumsrafalann sem er hérna í miðjunni, og svo er hann afvélinn fyrir hann er jafnstraumsmótor sem við fáum svo jafnstraum frá þessum 3 fasa spennugjafa sem að í rauninni er með afriðil 60 år hérna, þá hérna plús og mínus inn á snúrásina, svo erum við með fasta spennu inn á segulvafið, COD, inn á jafnstraumsmótorinn. En þessi mótor, jafnstraumsmótorinn, hann knýr sem sagt rafalann. Við stjórnum í rauninni þá strömmum inn á hann, bæði til þess að hafa réttan hraða og auka aflið inn á hann þegar að þurfum að breyta álagi, eða bregðast við auknu álagi. Þá notum við þennan spennugjafa hérna til þess. Það er sem sagt raunaflið, við erum að breyta á raunaflinu með spennugjafanum, og síðan stillum við spennuna með því að hafa áhrif á framleiðsluna hérna lengst til hægri á jafnstraumsrafalann. Það er þá viðnám hérna upp á veggnum sem að við sjáum ekki að þessari mynd. En hinn rafalinn er Marcon rafali, og hann er með hérna þá spennuregli hérna, og
hann í rauninni er stjórnandi í kerfinu líka vegna þess að það er hraðastýring hérna fyrir ofan þennan mótor sem að heldur honum á 1500 snúningum vegna þess að rafalinn, hann er með tveimur pólpörum, það er 2 pólpör hérna í þessum, hann er að snúa honum alltaf á 1500 snúningum og ef álagið eykst á hann rafala þá bara skynjar hraðastýringi það og heldur honum bara eykur afliðin á mótornum þannig að eykur í rauninni þá hraða hverfisegulsviðsins, getum við sagt, til þess að það álag og það sem að hægðist á snúnum að við náum því aftur upp með því að láta hverfisegulsvið snúast hraðar. Þá eykst skreikurinn náttúrulega ekki álag og í rauninni þá þarf hraðastýringin fyrir þennan 3 fasa mótor þarf að senda bæði meira afl og að hærri tíðni þannig að hverfisegulsviðið snúist hraðar. Þannig að til þess að halda rafalann alltaf á nákvæmlega sama snúningshraða, 1500 snúningum á mínútu. Og síðan ef að álagið breytist eitthvað út af rafalann þá bregst spennureglun við og heldur réttri spennu út af rafalann líka. Þannig að við erum með 3 fasa 400 volta kerfi frá þessum rafalum og erum þá með það tengt inn á þessu samfessunartöflu hérna. Það sem að Markon rafalinn tengist inn sem rafali 2 og hann er stjórnandinn í kerfinu, hann heldur tíðninni 50 röðum eða afvélinn fyrir hann, eða hraðastýringin fyrir mótorinn sem knýr rafalann 2 og síðan er með spennuregli sem að heldur spennunni 400 voltum, alveg föstum 400 volt og yfir allt álagsvið. Hérna getum við haft áhrif á spennuna út, þurfum það í rauninni aldrei en það væri það hægt að hækka spennuna aðeins eða lækka hana aðeins með þessu stilliviðnámi hér og allt kerfi hérna bak við þetta stilliviðnám það lærum við í raftækninni þar sem að við lærum alveg hvernig að spennureglirinn vinnur og býr til þennan segulmóðunarstraum fyrir rafal. Og rafali 1, hann er rauninni alveg handvirkur, þannig að við stjórnum spennunni rauninni með þessu spennustilli mótstöðu hérna, aukum þá eða minkum strauminn inn á segulvafið, COD, og þá fyrir eftir hvað segulsviðið er sterkt hérna, hvað við framleiðum mikið af jafnstraum, jafnspennu, inn á segulmóðunarstraum inn á pólhjólið, vöf pólhjólsins. Og svo prófum við í byrjun í þessari æfingu, þá prófum við að setja rafal 1 af stað og setja hann á 50 riðin og 400 volt, svo prófum við að setja álag á, sjá hvað gerist. Og hann náttúrulega ræður ekki neitt við neitt, tíðnin dettur niður og spennan fellur og við þurfum að laga þetta allt saman handvirkt, við þurfum að auka hraðan með því að hækka spennuna inn á jafnstraumsmótorinn hérna sem er lengst til vinstri á myndinni. Þá náum við aftur upp réttri tíðni, 50 riðum og svo þurfum við að laga spennuna því að spennan lagast ekkert alveg þó lögum tíðnina. Að hún lagast eitthvað en ekki alveg nógu og þá aukum við segulmóðunarstrauminn til þess að ná aftur 400 volta spennu út af rafalanum. Og hvað myndi gerast svo þegar við tökum álagið út? Þá náttúrulega rýkur upp snúningshraðinn allt og hátt og spennan hækkar upp úr öllu valdi og við þurfum að fara aftur og stilla þetta tilbaka, alveg handvirkt.
Þetta er ekki gaman að eiga við. Ef þetta væri svona í skipi, þá er alltaf að eiga við þetta. Þekkið þið svoleiðis aðstæður? Ekki lengur. Það var eitthvað svona handvirkt mikið til gamla daga. En hinn rafalinn er semst alveg með sjálfvirka hluti. Og þannig að þetta er það sem við skráum inn, hvernig breytast spennu og tíðnimælar og hvernig við förum að laga spennu og tíðni og svo framvegis. Svo prófum við rafala 2 og þá erum við aðeinslega að athuga hvernig breytist segulmagnsstraumurinn við mismunandi álag. Fyrst er hann álaslaus, svo setjum við raunálag og síðan spanálag. Sjáum hvað spanálag það er miklu meiri segulmagnsstraum heldur en raunálag. Og við förum í gegnum það af hverju það er. Og það er nefnilega sem sagt munurinn á þessu raunálagi og spanálagi, það er útskýrt hérna í bókinni sem er kallað sáturspyrna. Og það ætla ég að láta vera það síðasta sem ég fer í núna í dag með ykkur. Það er kallað sáturspyrnu, pólhjólið sem sagt. Held að sáturspyrna sé bara það strax fyrir aftan kæling. Spennan. Sáturspyrna í ristjónsrafala. Sem sagt að það er straumurinn í sáturrörum, hann myndar nefnilega sitt eigið segulsvið og það virkar tilbaka á segulsvið pólhjólsins. Þar sem bæði segulsviðin eru í sömu segulrásinni í sáturjárninu. Og hérna þegar við erum með raunálag þá erum við með svona bæði meðseglandi og mótseglandi en samt sem áður meira mótseglandi áhrif á pólhjólið, þannig að við þurfum aðeins aukinn segulmagnstraum þegar við erum meira raunálag, meiri straum sem að er með ekkert fasvik í þessu álagi, það er kallað raunálag, ekkert fasvik, en samt þurfum við aðeins meiri segulmagnstraum eftir því sem að það álag eykst. Síðan, ef við erum með spanálag, þá þurfum við ennþá meiri segulmagnstraum vegna þess að sjá hérna að segulsviðið frá sáturinu, það vinnur beint hérna á móti segulsviði pólhjólsins, bara keyrir hérna beint saman á móti hérna sem að sýnir segulkraftlínu strauminn frá pólhjólinu. Og þá þurfum við ennþá meiri segulmagnstraum til þess að upphefja þessi áhrif, til þess að fá aftur rétta spennu út af rafalanum. Hækkar spennun aftur upp. Þetta er spanálag. Hvað þýðir það? Það þýðir ef við erum með marga mótora í gangi, svona álagslitla, álagslausa, þá er mikið af spólu álagi, alls konar spanálagi. Og meðal annars, við erum ekki lengur með spanálag hérna í loftinu, því að þetta er að breyta yfir í LED. En hérna, það er dæmi ef er mikið af spólum og mótorum í gangi og það getur valdið miklu fasviki á netinu og það er það sem að vinnur gegn segulmögnun rafalans, gegn segulsviði pólhjólsins. Þá þurfum við ennþá meira segulmögnunarstraum. Þetta er skýringin, þetta er kallað sáturspyrna. Hins vegar, ef við værum með þétta eða rýmdarálag sem álag við rafalan, þá myndi það hjálpa til við segulmögnun pólhjólsins. Þannig að við þyrftum að draga úr segulmögnunarstraumum til þess að yrði rétt spenna út af rafalan. Ok, þetta er það síðasta sem ég fer í dag og það var eitt sem bættist við, ég merkja við þig og ég þakka fyrir.